Okay guys, welcome back to my channel bangsatriaofficial. Stay with me Satria Bangono. So today is my time for me to make a tutorial, but I'm so sorry because I'm wearing this t-shirt because saya record ini video ini sekarang jam 9 lebih jam 10 malam kalau nggak salah. Yes, it's at 10 PM. Jadi kali ini tuh ada satu makanan yang sedang viral di Indonesia, especially, yaitu adalah BENG-BENG ice cream, dimana kita mengkreasikan BENG-BENG dengan beberapa campuran susu kalau tidak salah, dan kita akan kreasikan menjadi ice cream seperti itu. Oke guys, supaya tidak menghabiskan waktu yang enggak, langsung aja ke tutorialnya ya. Jadi yang perlu dipersiapkan yang pertama adalah bahan-bahannya tentunya. Jadi di sini saya sudah menyiapkan, di sini ada BENG-BENG. Saya di sini persiapkannya ada 7 pieces. Kemudian ada 2 sachet BENG-BENG drink, and then di sini saya pakai susu murni ultra 2 kotak, and then of course ini untuk stick es krimnya saya bawa 7 soalnya sesuai dengan jumlah si BENG-BENG, and then ini untuk menggunting ya, tentunya namanya gunting seperti itu. Oke guys, yang pertama yang dilakukan ialah gunting bagian BENG-BENG-nya di bagian atas ya, seperti ini. Oke, nah setelah digunting kemudian dikeremukan, di dalamnya itu dikeremes. Ini hai mantan, jadi lu anggap aja ini ngeremes mantan. Ini dikeremes gini. Gila, ini isinya tuh lengket banget. Jadi apa namanya tuh yang di dalamnya tuh si karamelnya itu widih banyak banget. Oh iya, by the way, ini video nggak disponsori ya, jadi kalian jangan bilang ini disponsori. Oke, nah setelah ini baru kita masukkan stick es krim seperti ini. Pokoknya selera kalian aja. Setelah ini tadi kita pisahkan. Tahapan selanjutnya adalah pencampuran bagian ini. Jadi saya sudah siapkan ini air panas, and then kita campurkan air hangat, bukan panas sih, lebih ke hangat, dengan ultra milk. Juga dengan 2 sachet BENG-BENG drink. Ini bisa kebayang nggak sih manisnya kayak gimana? BENG-BENG-nya aja udah enak, apalagi ditambah gini-gini makin mantep kan. Dan kita nanti makannya dingin-dingin. Apa nggak mantep tuh cer. Oh iya, jangan lupa buang sampah pada tempatnya. Dunia ini sudah terlalu tua untuk menanggung sampah-sampah yang ada. Cie, gue so iya ya. Oke, kita campurkan. See this one. You can hear the sound as a Baru setelah itu kita masukkan satu persatu. Nah, ini kita masukkan cur. Oke, kita masukkan satu persatu sampai emang batas akhir. Oh iya, by the way, ini gue pakai kertas di sampingnya karena ini kelonggaran kan, dia pakai kertas. Oke guys, bila mana semuanya udah siap, udah dimasukkan, and then oh ya, so sorry ini, aduh ya lo tumpah-tumpah, sorry ya. Ya anak cowok masak gini ya, maklum lah kalau agak berceceran. Tapi jangan itu ya, diambil hikmahnya aja. Oke guys, nanti yang ini udah jadi. Maksud udah jadi itu udah siap kita dinginkan. Ini didinginkan sekitar 6 sampai 8 jam. Jadi sekarang itu jam 10 mau jam 11 malam. Nanti jam 6 pagi-pagi kita lihat apakah hasilnya akan menakjubkan dan rasanya akan istimewa. Masih menjadi pertanyaan yang tabu. Oke guys, kita tunggu 6 jam kemudian. Oke guys, setelah si ice creamnya kita dinginkan di dalam freezer selama 6 sampai 8 jam. And this is the result. Ini hasilnya guys. Ini udah nggak tumpah-tumpah loh. And then kita coba satu. Kita pilihnya yang gede aja. Take for a while. Look at this. Wow, ini melted banget loh. Ini
seriusan enak. Seriusan enak. Clap along if you feel like a room without a roof. Ini kenikmatan duniawi, ya Allah, enak banget sumpah. And just for your information, ini gue baru wake up loh. Langsung disuguhin sama es krim. Ini bisa kalian coba di rumah ya, ini simple banget. Bahan-bahannya ada di warung. Lu cuma butuh kemauan lu aja, niat lu aja, dan ini is a very simple hack. Sumpah enak. Oke guys, thanks for watching. Jangan lupa buat kalian yang pengen lihat tutorial gue yang lainnya, atau vlog gue, atau maybe my prank atau another content, just subscribe my YouTube channel. And don't forget to like, to comment, to share this video. See you next time and bye bye.